Batuk berdarah pertanda penyakit serius atau bukan? Apa solusinya? Kebiasaan merokok menyebabkan berbagai racun yang terdapat dalam batang rokok. Kebiasaan merokok menyebabkan berbagai racun yang terdapat dalam batang rokok mengendap dalam tubuh dan menimbulkan berbagai risiko penyakit. Pengidap batuk berdarah bisa jadi terindikasi beberapa penyakit serius. Di antaranya adalah kanker paru. Batuk kering yang dialami perokok dapat mengindikasikan gejala kanker paru. Namun gangguan kesehatan ini tidak hanya mengancam para perokok aktif, tetapi juga perokok pasif yang menghirup udara yang bercampur dengan asap rokok tersebut. Biasanya penyakit ini menyerang orang-orang yang berusia di atas 40 tahun, tetapi tidak kemungkinan terjadi pula pada dewasa muda. Tidak berbeda dengan jenis kanker lain yang sering terjadi, kanker paru tidak menimbulkan gejala yang serius. Gejala paru terlihat jika sel kanker sudah menyebar ke area lain dalam tubuh dan menginjak stadium lanjut. Adapun gejala yang bisa diamati pada pengidap kanker paru adalah batuk terus-menerus, sesak nafas, batuk berdarah, sakit pada dada dan tulang, suara menjadi serak, dan sakit pada kepala. Resiko yang selanjutnya adalah penyakit TBC. TBC merupakan penyakit menular yang terjadi karena infeksi bakteri Mycobacterium tuberculosis dan membutuhkan pengobatan jangka panjang. Asalnya pengobatan yang kurang tepat pada penyakit ini menimbulkan komplikasi pada kinerja paru-paru. Gejala utama yang sering muncul adalah batuk berdahak yang disertai dengan keluarnya darah. Selain itu, gejala lain yang mengindikasikan seseorang mengalami penyakit tuberkulosis adalah demam, batuk yang tidak sembuh hingga lebih dari 3 minggu, tubuh berkeringat pada malam hari, berat badan menurun akibat dari penurunan nafsu makan, dan badan terasa lemas, lelah, dan tidak berenergi. Jika Anda mengalami batuk berdarah, pertanda penyakit serius atau bukan? Apa solusinya? Sebaiknya segera konsultasikan ke kami, CVD Natur Indonesia, melayani keluhan batuk darah dengan cara herbal sehingga lebih aman tanpa efek samping. Silakan hubungi customer service kami melalui HP, SMS atau WhatsApp ke nomor Telkomsel 0813 2662 7499, Indosat 0857 2653 1027, atau XL 0838 4220 7639.